Phai kaham joto Khupo 24 digital media channel nai tongnai takhum khurao no. Takhu rao nrao nai nai gra di, bo screen no nuhmo video no kaham khe. Bo gari yo ka tongnai chrai bsa no kaham khe nai nai di, ongthaoh pho bini bosi 15, aya khe 15 ching yo 16, 17 se ong nai. Nrao joto no si ou, chini Bharat haktor India wo samung tangnai hing khe 18 year plus ong nai nangnai, are ya khe tangmai ya. Na taoh wo choung ye nai khe di, bo chrai bsa rao jodi yo se chung samung tangnai tong hing khe, chini area wo, nini area wo sorkar nouh rimo, sorkar school, building, filter, tilter tangri yagnaima, tangri thing yo, bodei khe chrai bsa state, state no tangri nai hing khe, nrao asa de khe mai, abo building, abo nouh hu kaham ong nai hing ye. Takhu rao, mkhu rao, nrao khathoi yamo hing khe, akhe bo samung tangri nai ni department houhgra rao pho nrao no request khe ou, nrao waiha thanng ye hah ye nai di, Borsora Girls School tang ye tongmo, nouh bsing yo bekhe crack ong ye tha, bo bai de aro ni chini bsa mtui no chung khuising nai. Chini hanong phaiyong no abo school wo, abo hostel wo chung khuising mai nai, chung khathoi mai nai de, abo hostel wo thanng nai hing khe taoh wo tangpaimo se complete ong ya khou, bsing bsing yo se crack ye tong ha, crack khaoh se tong ha building se, bari khe krima sa khe. Camera wo asuh kaham khe capture ong ya ou, hakchal ongmo ni baoh ye, nrao thanng ye spot wo visit khe nai khe di, bari krima sa se ong ye tong ha. Chrai bsa 15 year pho kaya, 15 bosor pho kaya ongnai rao no se samung tangri tong yag ou, brang no houhgra rao no rijaba ri thing yo saha ni, brang no rijanoi rijaktham ri khe chraiha rao tangnai, abo kaham khe tang yang nai chraiha rao ba. Abo dei khe se aro ni samung tangrinai rao tangri ye, rang juga ye, duplicate samung tang ye tong ou. Nrao nai nai khe di, krima sa se. Chung nung, chung joto public houhgra zagra joto khorang tuisanai nangnai, are ya khe chini area rao le 100 khan nouh ri yag pho, sorkar kaham kaham khe nouh school building ri tong pho, chini baoh le hamya hamya ong nai. Amo hing khe abo uchih ha sa somoi ni bsing yo pah nosto kaohkhouhpai ye thanng nai. Takhum khurao nang joto public ang nung hing ya mani, chung joto public local hisab wo, local ni doi yo, chung local ongmo doi yo, chini pho keha right tong ou, naimar tong ou, thanng ye visit khe naima, thanng ye nai ye nai di, hostel bsing rao wo, hostel bsing mane broi rao hostel, girl hostel, taoh wo je broi rao hostel tongmo ya, taoh wo je bo construct khe tongmo Borsora High School ni broi rao ni hostel, girl hostel, taoh wo construct tang ye tongmo, abo room wo tang ye tong khou, aro bsing yo thanng ye nai di, nrao no chrai bsa, nrao chrai bsa rao state state khe rao tang ye tongmo nuh nai. Abo chrai bsa rao tang tong ha, brang le siya rung ya ba, tang khe brang le kromai nai, deramai nai. Abo dei khe no taoh wo aro ni building rao treh pai ye tong ou. Thaohphi ya, aro ni thikadar rao pho ada ada le khaihpai thanng ha, duplicate samung tang mi hing ye chung khupo ni doi yo khna ou. Are ong mi keha special request joto bo department ni under wo kláising ye tongnai rao no, thaohphi ya, aro ni local authority, BSC chairman, MLA, EM, nrao joto no pho keha special request, uaingsouhmo bai khe thra are khe visit khe nai naigra di, nai ye bekhe solve khe mai no sa ye naigra di, chung Khupo 24 ni ong ye nrao joto houhgra brom nang rao no special request khe ja ou. Mamo hing khe nrao nai khe sa de solve ongphi mai no, abo dei rao no chung ma uaingsouh ou, specially chini 60 constituency Kanchanpur brom nang MLA Philip Kumar Reang sir no request khe ou, aro local rao pho no nung no tre waiha phai ye kaham khe nai naigra di hing ye request khe pai ye tong ou. Thaohphi ya abo building ni opposite side wo keha chini subscriber chung no photo bui ye hoih ha, girl hostel maintain khe ya, cleanliness kroi hing ye, chapang se building sahka kasa pai ye thanng ha. Chung si ya bo fund kroi ni tangmai ya de, are ya khe kma ma suh, broi sroh ong baoh ye tangmai ya ongphi tong de, are ya khe ba ma hajira tangri naima rao ni fund kroi ongphi tong de, are phi pho local authority rao bono sa clean khe toimai khe hamnai, chapang sapang no, bo chapang bo, tuh ye thanngmo rao no kaham khe neat and clean khe toimai khe hamnai, mamo hing khe bo chini area ni se chung joto bekhe mlih slih khe tongnai abo no se snungnai nangnai. Are ong mi chini request le bono khakchang hamalai nai tre keha video kta wo. O tau palao nai bo ye khupo kaham, bagan bokcha bam pisari khe nai bo ye khupo kaham, Altos akhe Safe Eco Organic, nrao bo ye mthi kaham kaham tuibi ye phai ha. Are ong mi dam kom bai khe rang gbang juga mchu ha hing khe screen wo nuhmo number 9863514176 wo contact khe di, bo mthi la di. Bekhe o tau no chári nai, bekhe bagan bokcha wo bo mthi bekhe use khe yag nai, abo si naima bo ye nang mthi pai phuh wo no nrao no class khe yag nai. Thaohphi ya sapta waiha saukroh sal Friday akhe ba Sukrubar sal wo phuaing ni 9 AM ching yo 4 PM jora doctor kaham phainai, machine kaham kaham tuibi ye phainai. Abo sal wo no nrao ni biaram hamya mai yagmo rao no thanng ye nrao nai yag mai ou, nrao no kaham khe ye hamri mai nai. Doctor kaham bai khe bini tai klung nai yag nai, akhe o tau palao tongnai rao bo ye mthi kaham kaham mai yag naima mtoi yo hing ha hing khe, BBC Bazar, Kanchanpur, North Tripura, Komboltila ni sing sasam, akhe Asapara ni sing sasam, main road, BBC Bazar wo so sei. Are ong mi kma no naisingpai tong takhum khurao, thanng ye nai di, mthi kaham kaham la di, ou tau palo di, rang bang bang juga di.